Hola, mi nombre es Jorge Campos y yo quiero enseñarles este video. Me he decidido a grabar este video para mostrarles a todos este sonido que la verdad me fascina muchísimo y siempre que tomo una flauta la reproduzco porque la verdad me gusta. Son muy poquitas notas las que uso, pero el sonido es excelente, es chido la verdad, y yo espero que sea de su agrado. La repetiré 5 veces para que vean si les guste, y ya si les gusta les puedo pasar las notas y así, porque me gusta a mí y pues quiero compartirlo con ustedes, amigos. Como ven, se los voy a volver a repetir otra vez para que les guste. Pues a mí este sonido me lo enseñaron y pues me dijeron que en el momento que se escucha el sonido más fuerte es cuando ellos en la Navidad gritaban, pero la verdad no estoy muy seguro de eso, pero este sonido me han dicho que sí es muy antiguo y muy se remota a épocas antiguas, y la verdad me gusta reproducirlo. Es suave, un sonido chido. Ahora se los voy a reproducir de manera rapidísima, de lo más que puedo hacer para que vean que es un sonido interesante. Como ven, es muy chido y gracias, y pues la verdad les agradezco que escuchen bien el sonido porque es chidísimo. Y no se olviden pisarle abajo, denle like porque es cool. Soy su amigo Jorge Campos. Y otra cosa, también puedo tocar las mañanitas. Esto es un comienzo de... Como ven, ya si me quieren pedir alguna otra canción, me sé varias y